Af hverju rennur áin ekki beint? Hérna erum við stödd í Kollabúadalnum á Vestfjörðum. Sjáum Þorskafjörðarána liðast hérna niður dalinn. En áin rennur öll í hlykkjum. Hluta til er það út af landslaginu, það eru holt fyrir sem beygin í ákveðnar áttir. En þegar eins og við sjáum hérna, það sem við sjáum lengst, þar erum við komin bara niður á ár Eyrar, það sem er lítið fyrirstöður. Og þetta gerist vegna þess, svo við skoðum þetta hérna aðeins nær okkur, að áin sem fyrst rennur beint, að út af iðuströmmum þá fer hún að grafa sig aðeins út í bakkana. Og eftir sem hún grefur sig lengra, þá fer vatnið sem er hérna í ytri kantinum að renna hraðar. Af því það þarf að fara lengri leið. Og þannig eykst krafturinn. Og eftir sem áin fer lengra og lengra, þá grefur hún sig meir og meir. Og það getur farið svo að það komi það mikill hlykkur á hana að þeir náu saman hún fari í gegn og þá verða eftir svona hálgerðir hérna svona skeifulega tjarnir. En við sjáum það nú ekki hér. En þetta er ástæðan fyrir því af hverju áin rennur ekki beint.